añáre modot goijjó de yíanolla bóli tuáñre cúkuriya, añáre sób cómoi modot goró de yíanolla bóli tuáñre cúkuriya, eto cúndor gorí Inglíc cíkao de yíanolla bóli tuáñre beca beci cúkuriya. Añár hotágin monozuk di fúinno de yíanolla bóli tuáñre cúkuriya. Añár hotágin eto dóijjo dóri fúinno de yíanolla bóli tuáñre beca beci cúkuriya. Aññí tuáñre cúkuriya zanaibólla sair, añár femilire sób cómoi modot goró de yíanolla bóli aññí tuáñre cúkuriya zanaibólla sair. Íinore añára Inglícor mazé kibáfe hoó, íinore aziya añára cíkar cesta goríyum. Ar cómoi deri nogorí añára kelas cúru gorí di. Let's get started. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to back Rohingya Basic English School. How are you, my dear friends? I hope you are keeping very well. Today we are going to do an interesting lesson. Yes, my dear friends, you heard correctly. Today we are going to do an interesting lesson, okay? Keén asó añár ador bái bondú ókkol? Acá gorí onná Allar rahmote bála asó. Aziya onrar muntu areggúa interesting mozar kelas loiyóre házir óiyi. Aziyar kelas añára cíkiyum kibáfe manúicore cúkuriya zana. Yes, my dear friends, aziya añára cíkiyum de cúde cúkuriya kibáfe manúicore hotóroilla gorí manúicore cúkuriya zana, yían añára cíkiyum. Añára sób cómoi manúicore cúkuriya zanai. Dear friends, aziya añára cúkuriya, kibáfe cúkuriya zana manúicore, tóile añára yían saiyum. Tuáñre beca beci cúkuriya, tohón añára ki hoói? Thank you very much. Thank you very much. Tuáñre beca beci cúkuriya. Tuáñr modotolla bóli tuáñre beca beci cúkuriya. Thank you very much for your help. Tuáñre beca beci cúkuriya tuáñr modotolla bóli, okay? Abar kintu añára kibáfe hoói, añáre modot goijjó de yíanolla bóli tuáñre beca beci cúkuriya. Kibáfe hoói añára tuáñre beca beci cúkuriya, yíanor English ki? Thank you so much otóba very much, okay? Thank you so much. Tuáñre beca beci cúkuriya for helping me. Añáre modot goijjó de yíanolla bóli tuáñre beca beci cúkuriya, okay? Tarfor añára ki hoói? Añáre sób cómoi modot goró de yíanolla bóli tuáñre cúkuriya. Tóile tuáñre beca beci cúkuriya. Agottú añára yían lekí, thank you very much. Tuáñre beca beci cúkuriya for always helping me. Añáre sób cómoi modot goró de yíanolla bóli tuáñre beca beci cúkuriya. Sób cómoi ibá óilde adverb always, okay? Sób cómoir English ki? Always. Thank you so much or very much for always helping me. Añáre sób cómoi modot goró de yíanolla bóli tuáñre beca beci cúkuriya. Ehón zodi añára hoói, añáráre sób cómoi modot goró de yíanolla bóli tuáñre beca beci cúkuriya, añára kibáfe hoóit fari? Thank you very much or so much for always helping us. Añáráre sób cómoi modot goró de yíanolla bóli tuáñre beca beci cúkuriya otóba tuáñráre beca beci cúkuriya. I hope you got me. Niyomito añár hañsé aiyó de yíanolla bóli tuáñre beca beci cúkuriya. Kibáfe hoóit fari añára? Thank you very much or so much for regularly coming to me. Sób cómoi añár hañsé aiyó de yíanolla bóli tuáñre cúkuriya. Thank you very much for regularly coming to me or to us. Sób cómoi añár hañsé aiyó de yíanolla bóli tuáñre cúkuriya. Añár hotágin dil mon diyoré fúinno de yíanolla bóli tuáñre cúkuriya. Kibáfe hoóit fari añára? Tóile tuáñre beca beci cúkuriya yían añára agottú gorí. Thank you very much. Tuáñre beca beci cúkuriya. Mone dil diyoré fúna. Tóile añára ki hoóit fari? Attentively, okay? For attentively listening to me. Okay? For attentively listening to me. Añára for fore zibá adverb asé, añára adverb ibár buagara diyum, baade óilde añárattú verb or céce ki diya foribó? Ing diya foribó. Tarfor añára object zin diya foribó dilam, okay? Ehón zodi añára hoói, añárar hotágin mone dile fúinno de yíanolla bóli tuáñráre cúkuriya, kibáfe hoóit faro? Tuáñráre English ki? Of course you. Thank you very much. Thank you very much for attentively listening to us. Yián to me zagat añára ki diyum? Us diyum. Acá gorí onora buzor. Tóile dóijjo dóri ótoba soforor sáte añár hotágin fúinno de yíanolla bóli tuáñre cúkuriya, ótoba añárar hotá fúinno de yíanolla bóli tuáñre cúkuriya. Kibábe hoit fari añára? Thank you very much. Tuáñre beca beci cúkuriya ótoba tuáñrare beca beci cúkuriya. For patiently listening to us. Añárar hotágin monozuk di fúinno de yíanolla bóli cúkuriya. Añárar hotágin dóijjo dóri ótoba soforor sáte fúinno de yíanolla bóli cúkuriya. Oke, ehón yar mazé zodi us dile añárar, zodi me dile ki óibo? Añár. Oke, acá gorí onora buzór. Añár hotágin monozuk di fúinno de yíanolla bóli tuáñre cúkuriya dóile añára ki hoit fari? Thank you very much for attentively listening to me. Añár hotágin dóijjo dóri fúinno de yíanolla bóli tuáñre cúkuriya. Oke, añárar hotágin fúinno de yíanolla bóli tuáñre cúkuriya. Thank you very much for patiently listening to me or to us. Oke, eto cúndor gorí English cíkodde yíanolla bóli tuáñre beca beci cúkuriya. Ki hoit fari añára? Thank you so much. Tuáñre beca beci cúkuriya for superbly teaching us English. Añárare eto cúndor gorí English cíkodde yíanolla bóli tuáñrare cúkuriya. Oke? Oke? Superbly mane añára ki hoit fari? Cúndor bábe ótoba cúndor gorí, oke? Teaching, teaching mane cíka, oke? Teaching mane óilde cíkka diya. Mane nize honíkkare cíkar, tóile ki? Teaching. Nize zodi honíkkar hañsóttu cíkar no dile learning, oke? Becibák fuainde confuse ói zagói, mane honíkkare zehón tuñí añáre fonná foródde yíanolla bóli cúkuriya zanaibólla sailé, tohón thank you for learning us, oke? Ebábe hoi tákon. Asóle kintu óibo hondilla, thank you very much or so much for teaching us, oke? Acá gorí onora buzór. Ekela sóa céc foijjonto saiyó de yíanolla bóli tuáñrare beca beci cúkuriya. Kibábe hoit fari? Thank you very much for watching this class at the end of the class. Oke? Kelas sóa céc foijjonto saiyó de yíanolla bóli onórare beca beci cúkuriya. Aññí zodi hoi, aññí tuáñre cúkuriya zanaibólla sair, tóile ki hoit fari? Aññí tuáñre cúkuriya zanaibólla sair. Tóile aññí sair. Sair English ki? Añára want to hoi hoit fari, ótoba yar age añára would like to cíkkilam. Ki hoit fari? I would like to thank you. Aññí tuáñre cúkuriya zanaibólla sair. Ki hoit fari? I would like to thank you. Oke? Añáre modot goijjó de yíanolla bóli aññí tuáñre cúkuriya zanaibólla sair. Kibábe hoit fari? I would like to thank you for helping me. Oke? Añár femilire sob somoi modot goró de yíanolla bóli tuáñre cúkuriya. Kibábe hoit fari? Thank you very much for always helping to my family. Oke? Aññí tuáñre cúkuriya zanaibólla sair, añár femilire sob somoi modot goró de yíanolla bóli. Tóile ki hoit fari? I would like to thank you for always helping to my family. Oke? Sob somoi añár femilire ki goró de yíanolla bóli, añár femilire modot goró de yíanolla bóli tuáñre beca beci cúkuriya ótoba tuáñrare beca beci cúkuriya. Oke, añára ebábe hoit fari. Oke? Añára zodi kintu want to diyóre hoit fari. Acá gorí onora buzór. Onora kintu sailé yar mazé aró oinno dóronor bibinno dóronor verb aniyóre onora ki gorit faro, practice gorit faro, oke? Acá gorí onora buijjón. Onora zodi no buzi táko, nise comment section or mazé lekíba, ar hará hondilla kelasor yíano zanaiba. Tóile bála táko, susto táko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.